Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Depanca terus ari studio BRTM Kuching, Iban Lemai Saritu hari 5 22 bulan 7 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob meri selamat hari Sarawak ngagai semua keluarga Malaysia di Sarawak. Mansut ke jaku tu ba laman Facebook, Datuk Seri Ismail madah ke 22 hari bulan 7 ianya hari bulan ti besai reti dikena ngingat ke pengawa nyerah ke perintah menua ngagai peranak menua Sarawak. Ia berasai temegah hati meda arus pemansang ti udah mayuh diasai ke menua Sarawak. Datuk Seri Ismail mega besampi ke menua Sarawak seruran likun serta lantang belama lama ya. Engkau Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof ti mai rakyat Sarawak terus nyaga ngau ngetan ke semangat berakup pengelantang ngau pengelikun ti diasai ke ngelamat tu. Datuk Seri Fadillah ngelalau semua rakyat seruran ngenang pengawa orang dulu kelia ngambil pengelantang ngau penyerakup ke diasai ngelama tu terus mengkang dijaga. Menteri Dagang Dalam Menua ngau Perkara Pemeli Barang Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah ke hari Sarawak ke disambut kena 22 bulan 7 ninting tahun cukup besar reti ngagai rakyat Sarawak. Ia madah rambai jaku Sarawak Makmur ke tahun tu ngayan ke julu ati ke pemadu manah ti dikingin ke semua orang. Ianya nyadi menua maju serta ngembuan penatai pemisik ti tinggi lebuh datai ba tahun 2030 nyenila. Berebak ngaunya, Menteri Dagang Temuai, Art Ngau Main Asal, Datuk Seri Nancy Shukri megak minta rakyat Sarawak kelebih lagi raban nembiak nemu reti ngau semangat pengerami hari Sarawak ngau berati ke baru sejarah ngau pengawak ti dipejalaika lebuh ti ngetan ke haknya di rakyat di menua tu. Lalu Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian ngena klip video ke dianjung ba laman Telegram ya meri selamat hari Sarawak ngau madah seagi-agi rakyat ngembuan semangat berserakup pengawak ti nuntut hak ke dipersetuju ba Sempekat Malaysia 1963 dekat ulih nyadi nyata. Berebak ngaunya Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Hal Ehwal Korporat Penerangan Ngau Ukas Datuk Abdullah Saidol ngarap ke rakyat Sarawak meruan bergempung, berakup ngau berbahasa ke pangan diri serta liat ati ngetan ke nama ngau hak menua Sarawak. 22 hari bulan 7 hari ke cukup bersejarah ngagai semua peranak negeri Sarawak. Kalai kena 22 hari bulan 7 dalam tahun 1963, negeri Sarawak diberi kuasa merintah kediri mayanya sebedau Malaysia ditumbuh bertahun ke sama. Tahun tu Sibu dipilih nyadi Palan Ngintu Pengerami Hari Sarawak ngau rambai jaku ke tahun tu Sarawak Makmur. Ngenang go silik pasal pengerami tu kita ke Sibu begulai ngau Medelina. Terima kasih Vanessa di studio RTM Kuching. Sehari tu hari ke cukup betul benar ngagai semua peranak di Negeri Sarawak tu. Kalai kita sama-sama ngintu pengerami Hari Sarawak bakal ke tahun tu ya. Nyalai menua Sarawak bak tahun 1963 kena 22 hari bulan 7 mayanya subak dia Sarawak udah diberi kuasa merintah ke diri sebedau menua kita Sarawak sama-sama numbuh ke menua Malaysia kena 16 hari bulan 9 1963. Nyalai berengkah hari tahun 2016 dia Prima Sarawak mayanya subak niang Tan Sri Adenan Satem udah netap ke 22 hari bulan 7 tu nyadi siti hari public holiday tau ke hari permisi ngagai peranak di Negeri Sarawak. Jadi kelemai tu aku ndak ke diri kita dekat begulai ngau tuai raban bangsa Iban di bagi menua Sibu tu ianya Temenggung Stanley Gramong. Selamat lemai Temenggung. Selamat lemai ndok Meldina Jawai. Jadi aku ianya berasa temegah mega ati laban ianya hari Sarawak ke dintu ianya tahun tu ianya 2022 ianya dintu di, di negeri Sibu. Kita rakyat Sarawak patut penuh semangat rindu ke tanah air kita empu. Kita sebagai anak Sarawak patut berbahasa ke orang ke dulu subak ngau orang ke dia tu ngemansang ke menua kita lebih lagi menua Sarawak. Au, nyadi nyangka bisi lalau ke penudi nuan kelebih agi sehari tu kitai sama ngintu pengerami ari Sarawak ngambika semua ukai semina di Sibu tu semua peranak mengeri Sarawak tu sama ulih ngasaika pengawa ke deka dibantai ke malam tu lagi. Nyadi aku nya berasai gaga sereta nya Ngansak bala semua rayat-rayat kitai Sarawak tu bela ngingat ke sama bela ngintu hari ke chukup beguna iya nya lebih-lebih agi hari Sarawak. Iya nya kitai bansa Sarawak, menua Sarawak ngarap ke menua Sarawak terus maju, terus mansang, Sarawak makmur. Au nyadi nya tadi begulai enggau tuai raban bansa kitai bagi Iban tauka bagi menua Sibu tu beserimbai enggau pengerami ngintu ari Sarawak baka ke taun tu. Nyadi malam tu lagi mayuh macham pengawa ke deka dibantaika. Sekeda ari pengawa ke bisi deka dibantaika iya nya teater musikal Rosli Dhoby Video Khas Sarawak The Lost Kingdom enggau mega Siti lagu ke baru digaga iya nya Dirgahayu Sarawak. Nyadi ngagai semua peranak mengeri Sarawak ngarapka kitai sama angkun ke menua diri, sayau ke menua diri, jaga Sarawak, intu Sarawak. Nyadi asai ku kitai pulai baru ngagai Vanessa ba studio RTM Kuching. Selamat Hari Sarawak. Au, terima kasih Madelina. Hari Sarawak ti diatur di Sibu disambut enggau rami kalai lebih 100 iku orang enggau masuk program ngayuh basikal sebelah Pasar Sibu. Sapit Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Pengelandik Doktor Annuar Rapaee madahka program ke diatur Pampang Nembiak Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, nangka nya berengkah ari Bandung Walk ngagai Skate Plaza Sibu sereta mansa sekeda genturung pendiau di Sibu. Saya ambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Sarawak kepada seluruh penduduk ataupun rakyat negeri Sarawak dan semoga kita akan menjadi sebuah negeri yang makmur. Program nya dipenyadi sereta dilepaska Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa Datuk Seri Fatimah Abdullah ke lalu nyadi menteri ti betanggungjawap ngatur Hari Sarawak ke taun tu. Aktiviti seperti ini insya-Allah akan dapat menyemarak semangat patriotisme di dalam diri terutama dalam kalangan generasi muda dan mengingatkan kita tentang perjuangan pemimpin dahulu, ya, pemimpin pejuang kemerdekaan, ya, untuk melihat Sarawak ini ditadbir urus oleh anak tempatan sendiri. Berebak enggau nya, Gerempung Gerija-Gerija Sarawak bisi ngatur pengawa besembiang di Kuching demalam ti diuluka sida ari Gerija Anglikan. Pengawa besembiang ti berambaika jaku You Shall Be Blessing nya diatur belabuh ari pukul 7:30 minit malam sereta ditaburka terus ngena Facebook Saint Thomas Cathedral Kuching. Majak ngetanka penyerakup enggau pemaik ke diasai ngelama tu ke pengelantang rebak dudi. Datuk Bandar Miri Adam Yii madah beserimbai enggau Hari Sarawak ti disambut kena 22 haribulan 7 ninting taun, tiap iku rakyat patut nyaga penyerakup enggau pengelantang entara pupu raban bansa enggau jalai pengarap. Adam Yii ke lalu nyadi Adun Pujut ngarapka Hari Sarawak ulih negapka semangat berakup enggau bebasaka pangan diri sereta ngangkatka pemereti ati pasal sejarah enggau pengawa bala tuai ke dulu suba ngulihka merdeka nyentuk numbuhka Malaysia. Iya mansutka jaku tu lebuh bejadi kimpin meri darah I Love Sarawak di Miri ti ngerikodka pemadu mayuh meri darah naka ke diatu iya nya 181 iku ari 211 iku orang ke rejister meri darah. Ngenang kimpin meri darah, Adam muji raban orang indu ti dirikod Tabung Darah Sepital Miri entara orang ke pemadu mayuh meri darah iya nya 45% datai ba palan ngatur kimpin meri darah di Miri. Beserimbai enggau Hari Sarawak ke 59 kenyau ari udah merdeka ba taun 1963, Sarawak udah mayuh berubah nyadi menua ti moden sereta mansang. Pemujur nya mega diasaika rakyat Sarawak ti adang ulih mansang agi ba semua pekara. Setipak enggau juluk ati nya, RTM udah ngerandau sekeda gerempung ari menua tu empu ti udah mansutka juluk ati sida ke pengelantang menua Sarawak dudi hari ila. Tu nyengkaum Presiden Sarawak Business Event ti ngarapka Sarawak meruan besemekih ba pengawa ngemansangka ekonomi moden jam ke diatu. I hope Sarawak can create all-inclusive generation who are creative and agile. The formula is now to get. the relevant stakeholders to work and move together. Use SPICE as the guiding light, which is pragmatic, inclusiveness, economic viable and sustainable. Lalu Presiden Gerempung Sukan Elektronik Sarawak Afiq Fadli Narawi ngarap ke menua Sarawak ngada ke mayu agi bala tuai hari Raban Nembiak Dudiari Lak. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Sarawak. Harapan saya adalah untuk negeri kita menjadi lebih maju dan mencapai visi pada tahun 2030 dan supaya pada masa akan datang akan ada lebih ramai pemimpin-pemimpin dari golongan muda, dari golongan belia dan kita harapkan keharmonian yang ada di negeri Sarawak akan kekal buat selama-lamanya. Presiden Gerempung Pengamal Media Sarawak bagi Menua Kuching KDJA Roni Teo megak ngarap ke kawal antara perintah menua ngau pengarang berita meruan tegap ngambil uliah ngenatai ke berita tiamat ngagai mensia mayuh. Sempena Hari Sarawak tahun ini, kami dari Persatuan Pengamal Media Sarawak bahagian Kuching berharap kerajaan negeri akan terus memperjuangkan pembangunan di sini dan juga terus bekerjasama dengan pengamal media sini untuk menyampaikan berita yang tepat dan berasaskan fakta kepada masyarakat di sini. Berbang ngaunya 15 ikut kaban KDJA ti betuai ke Roni Teo megau dan mujur niki Bukit Kinabalu di Sabah api lama ke udah berserimbai ngau Hari Sarawak ke 59. Nyak nak berita kita ke lemai tu. Sebenarnya kami hari RTM Sarawak meri ngintu selamat hari Sarawak, Sarawak Makmur. Ngoto aku Vanessa Mering madah ke diri, mupuk dulu.